السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، فيا عباد الله، إن ليالي العشر الأواخر من رمضان, Рамазан беттагӀа тӀехьара 10 бийса, من أفضل الليالي, бийсашта юкъе езагӀа йолаш йолча бийсах я уж. ХӀанз вай цу хана чу чудоагӀаш да вай. Хана чу да. Шера езагӀа йола ха мархий бутт ба, Рамазан бутт. Рамазан бетта чу езагӀа йола ха тӀехьара 10 бийса я. وأكرمها عند الله تعالى, лакха волча Далла гарга сий долаш йола бийсаш я уж. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد فيها, царгахь къахьегаш хиннав из, ما لا يجتهد في غيرها, кхычахь къа ца хьеггача беса, цу 10 бийсанна вай пайхамар къахьегаш вар, йоах. فيكثر من عمل الصالحين، فيكثر, цо дукха дора пайхамаро, من عمل الصالحات, цӀенача Ӏамалагӏа дукха дора пайхамаро, цӀена Ӏамал дукха йора цо. ويسارع إلى الخيرات, дика хӀаманга сихо йора цо цу 10 бийсанна. Сенна? ليدرك ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийсах дӀакхелхар духьа. ليلة القدر خير من ألف شهر, йоах Дала Къуръан тӀа. ХӀана аьлча, из Лайлатул-Къадр бийса 1000 шу беттал дикагӀа йола бийса я из. عملها, цун чу Ӏамал хьаяр, وقيامها, цу бийсашка ура латтар, خير, дикагӀа да, من عمل 83 عاما, 83 шера Ӏамал ярал дезагӀа ма да цу цхьан бийсанна Ӏамал яр, аьнна, иззал хьехаду из Къуръан аято. إنها ليلة مباركة, беркате йола бийса я из, عظيمة الثواب, маьл балар доккха долаш. فيها, цу бийсан чухь, أنزل القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан Дала доссадаьд. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل, веза-воккха волча Дала: إنا أنزلناه, из доссадаьд оаха, في ليلة مباركة, беркате йолаш йолча бийсан доссадаьд оаха из, Лайлатул-Къадр бийсан. وفيها, цу бийсан чухь, تقسم الأرزاق, вай рузкъаш декъ цу бийсан. Укх шера мел рузкъа доагӀаргда цунна, укх шера мел рузкъа доагӀаргда цунна яхаш, наьха рузкъаш дӀа-хьа декъаш йола бийса я из. وتقضى الآجال, ханаш кхел, сага Ӏоажал чакхъялар хьанна да укх шера. Юха мархий бутт хьабалехь вала везар малагӀа ва? ХӀара наьха, хӀара сага Ӏоажал дӀаязъеш, из кхел язъеш йола бийса я из. وتنزل فيها الملائكة الكرام, сий долаш дола малейкаш шийна чу доссаш йола бийса я из. بالرحمة, къахетамца, والبركة, беркатаца, والسلام, салам дахьаш. قال سبحانه, веза-воккха волча Дала йоах: تنزل الملائكة والروح فيها, малейкаш досс хьона, Джабраил малейк досс хьона, فيها, цу бийсан, بإذن ربهم, шоай Даьла пурамца, من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Даьлагара салам дахьаш доагӀа хьона уж, Ӏуйре хьаотталца, Ӏуйре хьахиллалца, малейкаш, Джабраил малейк лаьттан букъа тӀа десса хулаш йола ха я шоана из, йоах Дала Къуръан тӀа вайга. ويغفر الله تعالى, лакха волча Дала гешт ду, فيها, цу бийсан, للقائمين, этта латтачарна, ламаза, Ӏибадата. ويستجيب دعاء الداعين, цу бийсан дуӀа деш болча наьха дуӀанна Дала жоп луш йола бийса я из. فعلى المؤمن, иман долча сага тӀехьа да-кх тӀаккха иштта еза хана чу ше хилча, أن يغتنمها, шийна ма тарлу дукхагӀа цу бийсах пайда баккхар. ويحرص على العبادة فيها, цун чу Ӏибадат дара тӀехьа сутара хила. ويتقرب إليه سبحانه بصالح الأعمال, цӀенача Ӏамалаца Далла дӀагарга вахар цу бийсашка. فمن حرمها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها إلا محروم, йоах. Шийна дика хӀама хьарам даь саг, шийна Ӏамал яр, из еза ха, тоба ца деш, дика хӀама ца деш, цу дикача хӀамах юхакхийтар, массадола дика хӀамах юхакхийтта саг ва из. Из дика хӀама юхатохаргдац цу муш харцахьа наьха тӀа хьо хиларца мара, из хьайна тӀа хьарам даь хиларца мара яхаш, вайга кхайкарал ду, мархий бетта чухь саго шийна Дала къахетам бергболаш, шийх Дала гешт дергдолаш саг хилар. Из хьайна гешт дергдоацаш во хӀамаш де Ӏа из юхатохар, ирча болча балхах болх болга хьабелгалдоаккх вайна цу къамаьло. أيها المسلمون, вай мишта дӀакхувргда цу Лайлатул-Къадри бийсах? Цу Лайлатул-Къадри бийсан маьлага мишта кхоачаргда вай? Из вайна дезаш дале, فعلينا, вайна тӀехьа да-кх, أن نستثمر هذه الليالي المباركة, е йихийса йола ханаш, цу ханах пайда эцаргда хьажа деза вай. Мишта? Ӏибадат дукха дерца, وكثرة الدعاء, дуӀа дукха дерца. Ӏайшата дийцад, Ӏайшата аьлар аз, йоах: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ Из Лайлатул-Къадри бийса малагӀа я сона хайча, цу бийса со тӀакхаьчача, йоах Ӏайшата вай пайхамарга, фу аргдар аз, фу ала деза аз, аьлар цо. Из бийса йолга сона ха а хайча, цу бийса со тӀакхаьчача, фу ала деза аз? فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: قولي, Ӏа алалахь: اللهم, Веза Даьла, إنك, хьо, عفو, гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дезаш ва хьо, فاعف عني, сона гешт делахь, алалахь, йоах. Хьал из дуӀа укх бийсашка пайхамаро васкет даь дуӀа да из. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Цун маӀан фуд: я АллахӀ, إنك كثير العفو, гешт дар дукха долаш ва хьо, تصفح عمن أساء, во даьчоа къинтӀера воалаш ва хьо, وتغفر له, цунна гешт деш ва хьо. Веза Даьла, وتستره, цун къинош дӀахьулдеш ва хьо, وتتجاوز عن ذنوبه, цун къинох дӀатӀехьа воалаш ва хьо, وزلاته, цун ийша долча хӀаман гешт деш къинтӀера воалаш ва хьо, وتمحو خطاياه, гӀалатонаш дӀадоахаш ва хьо, وسيئاته, вонаш дӀадоахаш ва хьо. Веза Даьла, гешт де сона, яха дуӀа да из. Дала Къуръан тӀа йоах: إن الله, Даьла, كان عفوا غفورا, гешт деш, къахетам беш ва Даьла, къинтӀера воалаш ва Даьла. فليلة القدر, Лайлатул-Къадри, ليلة طلب العفو من الله عز وجل, Даьлагара шийна гешт дар, Даьла шийна къинтӀера валар деха дезаш йола бийса я из. فمن سأل الله سبحانه عفوه, Дала шийна къахетам бар, Дала гешт дар, Даьла шийна къинтӀера валар дийха саг, كان مقتديا بعباده الذين دعوا ربهم جل جلاله, хьалха дӀа а баха, Даьлага кхайка бола дикагӀа болча наха даьча хӀаман тӀехьа воарзаш вола саг ва из. Уж фу яхаш хиннаб, Къуръан аято белгалдоаккх цар яха хӀама: فاعف عنا, тхона къинтӀера валалахь, واغفر لنا, тхона гешт делахь, وارحمنا, тхох къахетам белахь, яхад дикачар. Из яхаш вола саг дикачарна тӀехьа водаш вола саг. فاستجاب الله عز وجل, Дала жоп а деннад хьона, دعاءهم, цар деча дуӀашта Дала жоп а деннад. Мишта? قائلا, ше оал а оалаш: قد فعلت, оаш яхар аз даьд шоана, аз шоана гешт даьд шоана, со шоана къинтӀера ваьннав шоана, аз шох къахетам баьб шоана, яхаш, Дала шоашта жоп денна нах ба уж. كما جاء في الحديث الشريف, сий долаш долча хьадиса чу денад-кх. Ай цун маӀан: عفوت عنكم, шоана гешт даьд аз, йоах Дала. وغفرت لكم, шоана къинтӀера ваьннав со, шоана гешт даьд аз. ورحمتكم, шох къахетам баьб аз, яхаш, иштта хьадисагахь хьехаду из. فليلة القدر, Лайлатул-Къадри яха бийса, хӀанз цу тӀехьарча денош дукха йолча хьалехь хила тарлуш йола бийса, فرصة, аьттув ба из. Аьттув ба из, ليتوب المسلم إلى ربه سبحانه, бусалба саго ший Даьлага тоба а даь, Даьла шийна къинтӀера ваккха аьттув ба из. ويقبل على خالقه, ший кхеллача Далла из саг тӀаверза, цу Даьлагара шийна тоба, цу Даьлагара гешт дар деха аьттув болаш йола ха я Лайлатул-Къадри бийса. Дала Къуръан тӀа йоах: الذي, из Даьла ва из, يقبل التوبة, тоба къоабалдеш вола Даьла ва из, عن عباده, ший лаьшкара, ويعفو عن السيئات, цар во хӀамашта къинтӀера воалаш вола Даьла ва из, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду из. Дала вай тоба къоабалдаьчарех вай долда. وإنما مما نستثمر به ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадри бийсан тховсарера хила йиш я, кхоанарера хила йиш я, цунах сом мишта боаккхаргбар, цунах пайда мишта эцаргбар? Эцаргба дукха ламаз дарца. كثرة الصلاة وطول القيام بين يدي الله تعالى. Дукха ламазаш дарца. Хье кхелла волаш волча хьай Далла духьал латтарца дукха. ابتغاء عفوه, хьайна цу Дала гешт дергдолаш. ورجاء مغفرته, цо гешт дар дог доахаш волаш. Элчано ма йоахий, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабаш сутара баьб цо, على قيام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан ура латтара, цу Лайлатул-Къадри бийсан къахьегара ший асхьабаш сутара беш хиннав пайхамар. Мишта? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан этта саг, إيمانا واحتسابا, иман чухьа волаш, Дала шийна маьл баларга сатувсаш, цун дозал кхетадеш волаш, из эттача Лайлатул-Къадри бийсан, غفر له, цу сага гешт даьд хьона, ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Дала царех долда вай. وبالصلاة, ламазаца ينال المرء, къонах кхоач шоана, عفو الله عز وجل, Дала гешт дар кхоач шоана из. ХӀанз вай хьадеш дола ламазашца къонах Дала шийна гешт дергдолча метте кхоач шоана из. عن أبي أمامة, дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, къонах, أتى النبي, пайхамар волча вера, يشكو إليه ذنبه, цхьа къа даьд аз, я РасулаллахӀ, аьлар цо. Ший къа, ше даь во хӀама коддеш пайхамара тӀавера из. فقال, Элчано аьлар: هل توضأت حين أقبلت, хьо тхо долча хьавоагӀача хана ламаз ийца хьаверий хьо, аьнна. قال: نعم, вера со, аьлар цо. فقال, Элчано аьлар: هل صليت معنا, тхоца ламаз даьдий Ӏа, аьнна. قال, цо аьлар: صلينا, ламаз даьд вай, цхьана шуца ламаз даьд аз, аьлар цо. معنا, тхоца цхьана ламаз даьдий аьлча, قال: نعم, даьд аз, аьлар цо. قال, Элчано йоах тӀаккха: اذهب, дӀагӀо, йоах пайхамара. فإن الله تعالى, лакха волча Дала, قد عفا عنك, Даьла къинтӀера ваьннав хьо. Хьал цу ламазо Даьла къинтӀера воаккхарга хьахайташ да из хьадис. Пайхамаро йоах цунга хьа а вена, ший къа цо коддича, къа даь ва со, фу дергдар аз, Дала гешт мишта дергдар сона, Даьла къинтӀера мишта варгвар сона, аьлча. Укхаза хьавоагӀаш ламаз ийца верий хьо? Вера со, йоах цо. Тхоца хьаэтта цхьана ламаз дирий Ӏа? Дир аз, я РасулаллахӀ, йоах цо. ДӀагӀо, Дала гешт даьд хьона. Хьал иззал хоза болх ба ламазгахьа вай хьаэцар. ХӀанз тахан хьадоагӀача хана хиннараш дац вай юха чудолхача хана. Дала гешт даь долаш, маьлгахьа совдаьха долаш, Даьла къахетам воаш тӀехьа болаш юхадерза вай. إن ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса. Цун цӀаьхха фу пайда ба цун? لتصافي القلوب, вай дегаш цӀенду шоана цо. Мархий бутт хьахиннача хана вӀалла къинтӀера вала ца тугаш вола саг, мархий бутт чакхбоалача хана дог хьадоастадале, дукха моттигаш хиннай Ӏид деча дийнахьа пхьенаш дуташ. ХӀана? Мархий бетта беркат да из, Лайлатул-Къадри бийсан беркат да из. Из пхьа битача саго бита ма бац, цу бийсани укх бетти беркат шийга кхаьча долаш мара. Уж малейкаш зерат даь, малейкаш уж ше хьастачул тӀехьа мара цун дог хьадоастадергдац. وتآلف النفوس, наьха дегашта юкъе эрбезам оттабеш дола бийса я из. يقبل فيها المرء على ربه بقلب نقي, цӀенача дегаца къонах Далла духьал отташ йола бийсаш я уж. ونفس طيبة, цӀенача дегаца, لا حسد فيها, хьагӀ йоацаш, ولا شحناء, дов доацаш, къовсамаш доацаш. Сенна? ليظفر بخيرها, цу бийсан диках дӀакхера духьа шийна. وعفو الله تعالى فيها, Дала гешт деш болчарна юкъе ваха шийна гешт дергдолаш. فإن تعيين ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса хьабелгалъяьккхар, رفع بسبب خصومة, хьабелгалъяьккха хиннай из бийса вайна. Амма бакъда вайна юкъера из бийса малагӀа я ца ховш, юха дӀа хӀана хьулъяьй, дӀакъайла хӀана яьккхай? Яьккхай дов бахьанца, наха юкъе хинна къовсам бахьанца. Мишта дар из? بين اثنين, шин сага юкъе баьнна къовсам бахьанца, من المسلمين, бусалба наха. فعن عبادة بن الصامت, цо дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, خرج, араваьлар, يخبر بليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса наха дӀаювца. Дала из бийса хьа а хайта, из бийса малагӀа я ха а хайна, наха из дӀаювца пайхамар дӀаараваьлар. فتلاحى رجلان من المسلمين, ай цун маӀан, تنازعا وتخاصما. Ши къонах латтар, вӀаший дов деш, вӀаший къовсаме ваьнна. Пайхамар из дӀакхайке дӀачуводаш, цунна духьал уж шиъ нийсвелар. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: إني خرجت, араваьннавар со, لأخبركم, шоана хабар дувца, بليلة القدر, Лайлатул-Къадра бийсаца. وإنه, болх ба-кх, تلاحى فلان وفلان. Хьанехки, хьанехки вӀаший къовсавенна латтар, вӀаший дов деш воаллар. فرفعت, Дала малагӀа я ца хеташ дӀаийцар из, аьлар цо. Из малагӀа я ховргдоацаш пайхамарагара дӀаийцар из Дала. Ай цун маӀан: رفع تعيينها, къаьстта малагӀа бийса я из хьабелгалъяьккхар, юкъера дӀаайдир. وفي هذا الحديث الشريف, цу сий долаш долча хьадисагахьа, دعوة, вайга кхайкарал да из. Цу хьадисо вайга деш кхайкарал да, малагӀа кхайкарал да? لترك الخصومات, довнаш дӀатӀайоах вайга. Хьал шин сага юкъе даьннача довнас мел нахага дӀакхаьчад из. Вай цхьаккха юха ца озадеш, тайпаш вӀаший довне даьле ха йоаккх вай. Дуккха тоабаш вӀаший довне даьле ха йоал. Амма бакъда цунах хьакхоачаш долаш дола массанена а доккха зулам кхоач. Укх юкъе, хьал укх юкъе ийгӀа волаш ши саг вагӀача хана, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تنزل رحمة الله على قاطع. ИйгӀа хаьда багӀаш нах юкъе багӀача метте Даьла къахетам Ӏобелхац. ХӀана аьлча, мархий бутт беза ба, укхул дезагӀа долаш, укхул сий долаш хӀама дац. Кхы хьайна геттара марха лелха вӀаштӀехьа деце а, дегашкара къинтӀера вала. Дегашкара къинтӀера ваьле, Даьла ший духьа мархий бутт сайгара дикадар гучадоаккхаргда-кх аз, аьле, дика хӀама хьаде хьажа. وحث على العفو والتسامح, вӀаший къинтӀера бовлара, вӀаший гешт дара вай сутара деш йола бийсаш я ераш. فإن الله سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, يحب عباده, ший лаьш дукха безаш ва из. МалагӀа лаьш ба цунна дукха безараш? المحسنين, дика деш бола лаьш дукха безаш ва из. Дала царех долда вай. Уж дика дераш малагӀаш ба аьнна, цунна тӀехьа Ӏохьоахадаьд: العافين, наха къинтӀера бовлаш бола ший лаьш дукха безаш ва из, дукха безаш ва из АллахӀ. Дала царех долда вай. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, Дала Къуръан тӀа фу йоах? Даьла васкет да-кх, Дала вайга яхаш дола дош чӀоагӀа деций из? فاعف عنهم, царна къинтӀера вала, йоах Дала пайхамарга. واصفح, царца къинтӀера ваьле, гешт деш хила. إن الله, лакха вола Даьла, يحب المحسنين, дика дераш дукха безаш ва Даьла. ومن العفو, къинтӀера валар ма да хьона, التجاوز عن المعسرين, къеча нахах, кӀалбисача наха хӀама хьадала дезаш бале, е цар дӀадала дезар царна хьалха дӀаденна, из моттиг Ӏояр къинтӀера валар ма да хьона, رجاء عفو الله تعالى, Дала хьайна гешт дар дог доахаш волаш, кӀалвиса саг хьай декхар доале, укх бетта Даьла духьа да из декхар. Нагахьа санна хьай аьттув бале, декхар доалаш хьайна юхе саг вале, дӀа а вахе, цунна хьалхара из декхар дӀале. ХӀана аьлча, لعل الله, Даьла хила мег хьона, йоах, أن يتجاوز عنا, вайна Даьла къинтӀера варгва хьона къематдийнахьа. Вай наха къинтӀера довлар бахьанца Даьла вайна къинтӀера варгва. Веза-воккха вола АллахӀ вайна къинтӀера воаллал, Дала гешт долда вайна, Дала къахетам болба вайна, Дала ший хозача къахетама кӀал совцадолда вай. Иштта болх ба вайна хьайоагӀаш йола Лайлатул-Къадри бийсанца хотталуш бар. Вай из бийса тӀехьа ца ялийта хьажа деза вай. Вай низ кхоачар вай хьадой, Дала из тӀехьа йоалдаргьяц шоана. Амма бакъда вай сагота доацаш, вай цунца лерхӀам кӀезига болаш вай хуле, бийса дӀатулларгья вайх. Вай нисар чӀоагӀа кӀезига ха я. КхоалагӀа дола дакъа мара беттагӀа юхе диса дац вай. ДӀаяьннар чӀоагӀа дукха ха я. Юхе иса ха геттара кӀезига я из, хӀана аьлча цу ханашкахьа, укх ханашкахьа цхьацца хьаьший боагӀа яхаш, моттигашка эцаш, марха сахь дала дезаш, дукхагӀа белхаш долаш йола ха я юхе иса. Цудухьа кӀаьда ца луш, наб хьаергья вай мархий бутт дӀабаьлча. ПаргӀата наб ма Ӏа хьа мел йола дукхагӀа йоагӀаш я из. Ӏа из дӀататтача кӀезигагӀа йоагӀа из. Вай Ӏуйкъе ламаза хьадувла. Сийсара чӀоагӀа хоза баьхка бар нах. 500 саг хиннавац ала саг вар сийсара. Ӏуйра ламаза иштта дукха нах боагӀа, делкъа ламаза боагӀа. Вай дахар йоккха шахьар я. 500 кӀезига ва, 1000 хилча хӀама дац, 3000 хилча хӀама дац, хӀана дукха нах ма дий вай, дукха нах чубаха шахьар ма йий ер. Кхы а совдовла деза вай. Оаш къахьега деза, дӀаяха деза, нах дӀакхетабе беза. Вай карардоалаш латтар доккха хӀама да шоана, Даьла къахетама карардаргдацар вай. Е бутт юхабоагӀаргбий хац цӀаькха из вай могаш долаш, е аьттув болаш яхаш, нах сутара бе беза вай. Пайхамар ше мел яьккха ха адам сутара деш, Бусалба нах сутара беш, дика хӀама хьаде, цу тӀехьа яьккхай. Аз 10 шера кхайкарал даьд, 5 шера кхайкарал даьд, хӀанз со кӀаьдвеннав аьнна, цхьаккха пайхамаро аьнна дац, цхьаккха овлияс аьнна дац. Вай ала бокъо яц. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Къахьега деза вай нах совбаь болаш.